Sithanda ukubingelelana njalo, sihlobo esithandekayo, kusifundo sethu sesikhombisa, lapho sikhuluma kusihloko esithi sona komunye walabo abafowenu abancane. Silamukela lonke umhlaba wonke jikelele. Mina engikhulumayo ngu-Elder u-Amos Maforo. Ngizanxusa engilabo lapha esincedisanayo kusifundo sona lesi ukubana labo bazethule. Ngiyalibingelela bathandekayo lonke ngegama leNkosi. Nxa sihlanganela kulesi sifundo esiqakatheke kangaka, isifundo sesikhombisa kuleli ikota. Sengani iNkosi ngasibusisa ngokumangalisayo. Okhuluma lani ngumfundisi uGresham Mlilo. Ngiyalibingelela bathandekayo ngegama likaJesu Kristu ozawa masinyane. Sibonga ukungeniswa kusona lesi isifundo okuyisibusiso esikhulu kakhulu. Okhulumayo lijaha uTalent Ncube. Ngiyalibingelela lonke ngegama leNkosi yethu Jesu. Sisamukelana kusifundo sakuleli viki. Mina nginguMisisi Siboneni Mhlanga. Kasizuzeni umthandazo singakangeni esifundweni sethu. Asicimezeni sithandazeni. Baba wethu othandekayo, oyingcwele, okhona ekhaya ezulwini, siyazehlisa phambi kwesihlalo sobukhosi. Sinxusa ubukhona bakho lokuthungamela kwakho. Nansi isifundo esiveza ukuthi sifanele ukuzuza inhliziyo efana lekaJesu, eyokunanzelela laba abaphakathi kwezinhlupho labaswelayo. Siphe inhliziyo lozwelo, usiphe inhliziyo lothando. Sonke sizakuzwa leli lizwi, sisize, usenzele lokho esingeke sizenzele khona. Susa inhliziyo ezinganakiyo, inhliziyo zelitshe. Senzele kahle, uthungamele kusona lesi sifundo, sithinte izinhliziyo zethu bese siguqulwa silungele umbuso ozayo masinyane. NgoJesu siyabonga, amen. Amen. Siyabonga sihlobo esithandekayo kusifundo sethu esithathekisayo esithi sona komunye walabo abafowenu abancane. Sizaloyisa ukubana sike sixoxe sinanzelele kumhlaba lo esiphila kiwo. I-statistics esilaso bathi bona kumhlaba lowu esikiwo i-1% yabantu abaphila kiwo yibo abaphethe inotho esingayithi yi-99% yomhlaba wonke. Kukanti 99% yabantu bayibangisana i-1% yenotho. Kukanti umhlaba wonke singabelana kuthiwa kungenela umuntu wonke enele sidle sisuthe kungabi loyedwa oswelayo. So isifundo sethu sizazama ukubana si-addresse ama-challenges wona la esihlangana lawo. Sakucela lapha waNcube usibalele i-memory text yethu esiyithola kuMateyu ngu-25 ivesi kungu-34. Amen. Ifunda kanje. Ithi lapho-ke inkosi izakuthi kulabo abangakwesokunene kwayo, wozani lina elibusisiweyo ngubaba, thathani ilifa lenu, umbuso owalungiselwa lina kulokhu kwadalwa umhlaba. Angikhayini ivesi ngu-40 futhi mhlobo wami. Uvesi ngu-40 uthi inkosi izaphendula ithi, ngilitshela iqiniso ukuthi loba yini elayenzela loba ngomncinyane kangakanani walaba abazalwane bami, lakwenzela mina. Sibona ngani kukhulunywa ngobani nxa kukhulunywa ngomunye walabo abancinyane? Sihlanganise isihloko le memory text yethu. Nxa kukhulunywa ngomunye walabo abancane bathandekayo, kusifundo sethu salamhlanje sibekelwe abantu abangelaboyise, abantu abangene phakathi kwezimpi, balahlekelwa impahla yonke, abantu abazintandane, ofelokazi abafelwayo, asebethwele konke lokhwana, yibo labo bantu okukhulunywa ngabo, okuveza ukuthi ibandla leli esikulo kumbe thina njengamaKrestu kakusombuzo ukubana sibe lokunakakela abantu abanjalo. Kungumlando wethu sonke ukubana sibanakele, asombuzo, yindingeko ukubana sikwenze khonokho, ngoba bakhona abanye ngabo ngama-single parents othi ubana sibasebenzele, sibancedise ngalokho singabancedisa ngakho. Siyabonga. Kutsho ukuthi bakhona laba bantu baqambayo. Sonke sisuke ezimulini, sisuke emabandleni, lakuma-communities. Anti sasibananzelele laba bantu. Singaba bazi njani laba bantu kulezi nsuku esiphila kizo? Yes. Ukuthi bana, yes. Ngibona ingani emabandleni lapho esiphila khona, ema-church singakabali phandle esikhonza labo, uzananzelela ukuthi izimfanti ziba ziningi, bathandekayo. Kwesinye isikhathi kuyabhubha umzalwane, ubaba lomama bahle batshone one time, silabantwana bona laba, siyabe si-attendile umngcwabo wona lowo, safika sibili sabakwazi ukuthi bachiye abantwana, then ilihlo lethu lisala limi njani ebantwaneni labo? Izingozi kwesinye isikhathi esizi-attendayo, izimfa esizi-attendayo, yizo eziyenza ukuthi sihle sibone ukuthi lapha sokule need la. Indingeko khona. Enye indlela, abantu esihlalisane labo, siyabe simbona umntwana ukuthi usesigabeni sokuya esikolo, kodwa abanye izikolo zivuliwe, basesikolo, yena ungikhaya khona. Lokho kumele sibe lelihlo elibonayo ukuthi kulendingeko yokuthi sifinyelele. Abanye badatshukelwe, abanye kuningi, abanye bahambaze, abanye kabalandawo zokuhlala. So ilihlo lethu, uThixo kasinikeleyani inhliziyo lomoya uKristu ayelawo ukuthi ilihlo lakhe libone lapho kulendingeko khona. Ngize ngikhumbule indaba ebalwa nguJohane othi uyamthanda uKristu kodwa engamthandi umfowabo kumbe engamzweli, ungumqambi wama. So sisilele enhliziyweni uKristu ayelayo, kumbe inhliziyo uKristu alayo eyokuthinteka ngezimo zabanye abantu. Othi ngingeze kulokho, hayi, angikuthathanga kukota lethu, kodwa ngikhangela nje ukuhleleka kwebandla. Nginanza ukuthi ebandleni silogatsha lukadoka, silamadikoni, silama-elders, lomfundisi labo bonke. Uma lezi ngatsha lathi sonke siphethe lo msebenzi, singadinga bona sivakatshele abazalwane, sizakubona khona ukuthi laphana kulendingeko, laphana kulendingeko. Abanye bayahawula baze baphume ebandleni bengazange bayethekelwe ngomunye umuntu esephakathi kokuhlupheka. Mina ngizihlalele khona ngale, inhliziyo kaKristu yayengekunakakela. Yes. Ngithemba siyavumelana sonke ukuthi laba bantu bakhona. UJesu uzali ukuthi hayi, abayanga lizahlala linjani bakithi? Lilabo. Lilabo. So kuleli viki, njengabaphathi bengcebo kaJehova, kuqakathekile ukuthi sinanzelele ukuthi laba abaswelayo, abayanga, abafelwa, labafelokazi lezintandane, ukubana singabanceda ngayiphi indlela. Anti sivumelene ukubana umhlaba nokugcwala kungokaJehova, ingcebo leyi ngekaJehova, so isezandleni zethu. Omunye umlomo engimthandayo uthi yena imali esandleni somntwana enkosi siyisinkwa kulolambileyo, sisembatho kulo onganjani, ongagqokanga. So angicela ukhangele. Mana, mana, ungakathi. Ngifithizele la ukuthi kule ndoda yabuya kuJesu sithi ngowuphi umthetho omkhulu? Abe sesithi wothanda uNkulunkulu inkosi yakho ngenhliziyo yakho yonke. Abe sesithi owesibili uyilo othanda umakhelwane njengoba uzithanda. So ngiyakuzwisisa ukuthi nxa uJesu esithi kubonaba abenzele laba abancane, ngenani ekujabuleni, uyakuzwisisa ukuthi bazwisisa, bathanda omakhelwane babo njengoba bezithanda. So they were commandment keepers, babewuthanda umthetho kaMlimu bewuzi. Oh yes, all right. Oh, uyafuna ukukhuluma? Ufuna ukukhuluma, Nco? Oh, ah, sekuthethe. All right, asikhangeleni uLuka ngo-4, ivesi ngu-16 usiya ku-19. Siqhathanisa. Yes. Uvesi ngu-16 ithi, waya eNazaretha lapho akhuliselwa khona. Kwathi mhla wesabatha waya esinagogeni njengenjayelo yakhe, wasukuma wabala. Verse 17, umgoqwancwadi womprofethi u-Isaya wedluliselwa kuye, wawutshombulula, wafumana indawo okulotshwe khona kwathiwa, "Umoya wenkosi uphezu kwami, ngokuba ingigcobile ukutshumayela izindaba ezinhle kubayanga. Ingithumile ukumemezela ukukhululwa kwezibotshwa lokusiliswa kweziphofu zibone, ukukhululwa kwabancindezelweyo, ukumemezela umnyaka womusa wenkosi." Kumavesi wonke uJesu ayekhomba ukubana lo nguMesiya. Kuthiwa uJesu wakhetha ukuvula lolu gwalo kaIsaya ngo-61, ivesi ngu-1 lo-2. Kumavesi wonke, why uJesu wakhetha indaba, uJesu wakhetha ukuthi abale lona leli vesi ukuchaza uthumo lwakhe? UJesu wakhetha ke leli ivesi okwenza ukuthi abonakalise okuyikho okumqoka akulande lapha emhlabeni, ukuze akhulule abayanga, abathwele nzima, abahawulayo. Ukhetha livesi ngoba labathungameli bezenkolo basebelahlekile. Kunjalo, yes. Engqondweni zabo babekhangele uMesaya oza kubakhulula emandleni lasebugqilini balaba abagqilazileyo, hatshi uMesaya oza ubana aze bakhulula esonweni. Ngoba khona uMesaya uza ngenkazimulo emangalisayo. Uzananza ukuthi ngitsho loJohane lapha esifundweni salamhlanje, umbhabhathizi, laye kwangani kuyamphica kancane. Wazibuza ukuthi kanti uMesaya kasenzi umsebenzi wamele awenze okusikhulula emandleni esitha lapho obugqilazwa ngesinye isizwe. Wathumela ilizwi. Nxa sethumele ilizwi, impilo kaJesu Kristu ithana, hayi, hambani liyemtshela ukuthi iziphofu zenze njani? Ziyabona. Alethe konke akwenza okokusiza abanjani? Abathwele nzima, ukunakakela abathwele nzima. Ke yikho ethatha lana ivesi eveza uthumo lwakhe kakhulu, uze khulula abantu ebunzimeni. Lolu yiluthumo lolu. Powerful. Kungu-4 okuyizinto lokho. Kulomuntu oswelayo engqondweni kodwa enothile material, elazo izinto, layo udinga ukuncediswa ngomnyaka. Ungumnyaka engqondweni kodwa izinto kakwazi kunjani kuzisebenzisa, ulazo sibili. Kube sokusiba lo muntu onothileyo engqondweni kodwa izinto ezibambekayo kakabi lazo. Kungaba ngumuntu omutsha lo, unothile engqondweni sibili, ngintandane, kala zinto, kungaba yimali, kungaba yini, social capital, economic capital kayalayo, but umbono engqondweni unjani? Ulawo. Kodwa abantu abangamsondeleli ukuthi bamncedise bathi, amfana, since ulama ideas, yintandane sibili, but sibone ngani singabuya ku-capital, both social and economic. Kube sokusiba lo muntu onothileyo engqondweni lonothileyo emalini, hayi lo kalandaba. Kube sokusiba lo muntu osweleyo engqondweni, ongumnyanga engqondweni, aphinde abe ngumnyanga lasezintweni. So uJesu ebuya wayefuna uku-addressa konke lokhu. Thina isayidi lethu namhlanje sikhangela laba abavele beswele kakhulukazi ezintweni. UJesu wathi ebuya waye-addressa iproblem kuqala eyengqondo, isono. Eyesibili, wayenganeglecti abasweleyo sibili emalini. So wayesithi engaku-address iproblem yesono, seku-empowile ingqondo so that you can be able ukuthi nxa usubambile okubambayo, wa-empower njengomfelokazi, njengentandane, usulalokho lakho ungakusebenzisa for the cause kaNkulunkulu. Ngoba kulakho ukuthi bathi bekuphile ilokhu zenini, bethi bekuphile imali yakhona, uyintandane, but still uyedakwa ngoba kawu-empowangani ingqondo. UJesu was addressing that. Alright, uJesu wayebuya lapha emhlabeni ukuthi azokusethula imithwalo yonke yona lokuthi asize abantu, asitshengise ukubana ukukhonza, ukukholwa okuqotho yikuphi. Khangela lami uJakhobe ngu-1, ivesi ngu-27, sizwe ukubana ukukholwa okuqotho yikuphi kukhangelelweni. Actually, eyivula le verse, okwenza ngumbuzo wakho wokuqala, okwenza vele uJesu azihlanganise lalabantu abahawulayo, abathwele nzima, ukuthi abantu abethwele nzima, abayanga, babekhangelelwa phansi emcabangweni yabantu, ukuthi ubuyanga lobu kuthiwa yisono, yisoni, babebona kungcono, yes. Ngakho-ke ivesi azakuyibala lapha isiletha ingcazelo yokukholwa okupheleleyo, okuhlambulukileyo. Okay, nanzelele enye ingozi yokungaqedisisi umbhalo. Mfundisi kwathinta ukuthi uMesaya wayekhangelele ukuthi uzabuya ngenkazimulo. Ukuthi i-scripture sasikhuluma nge-second coming sasisetshenziswa ku-first coming. So ngibona ingozi enkulu kithi amaKristu okungaqedisisi umbhalo kuzasilahlekela njengathi khathi esikhangele ukuza kwenkosi yethu uJesu. Kufanele into siyibambisise kuhle. UJakhobe ngu-1 ivesi ngo-27 ithi ukukholwa okwamukelwa nguNkulunkulu uBaba okuhlambulukileyo njalo kungela sici kuyilokhu ukugcina izintandane labafelokazi ekuhluphekeni kwabo kanye lokuzigcina thina ngokwethu ekungcolisweni ngumhlaba. Sitholani kulivesi empilweni yethu yokukholwa? Nxa sithi siyakholwa, njengoba sesitshela ukuthi ukukholwa okuqotho yilokho, siyakwenza na? Ngifuna siphendule ngaleyo ndlela. Yebo, mfuna. Okay, hayi, nxa usithi siyakwenza na, wothi ngithi yinto omele siyenze. Lanxa kungabe kuyenzakala lapha laphana, kodwa akuphelelanga, ngoba iBhayibhili lapha liyaveza ukuthi nxa ukhangela le ivesi, abesilungu bathena inika i-definition yokukholwa, ingcaze ukuthi kanti ukukholwa sibili yikuphi. Kangikhulumi ngolwane kambonani ukuthi othi nginika abantu ukuze abantu banjani bangibone, othi nginika abantu ukuze ukuthi bangikhethe endaweni ethize. Ngikho ngalokho okuphuphuma enhliziyweni yakho, ukukholwa okuhlambulukileyo lokuqotho ukuhambela abayanga, izintandane labo bonke labona abantu. Asikwenzeni khona siyabe sesiphelelisa kwenza njani ukukholwa ngempela. Othi ngathi mina siyakwenza yini, ngithi kasikwenzeni sikuphelelise. Ngiyakhumbula komunye umnyaka. Khuluma. Ngiyakhumbula komunye umnyaka, yikuthi nxa ungakazuwele kukho kwesinye isikhathi kulula ukuthi uphonge uku-overlooka. Komunye umnyaka umngane wami esasijayelane kakhulu, it was kwakusokungumnyaka wesi-5 sifunda sonke, sihlala sonke. Umnyaka lo wesi-5 sasesihlala sonke siba ngo-2. Wagula namuhla, wagula kusasa, phambi kwakusasa wabe sifa. Kwangitshaya okuyinto lokhuyana, kwangilimaza empilweni. That's when engazwisisa khona ukufa. Kube sokusiba lomunye owathi ekhuluma lami wathi abantu kabakwazi ukuthi uba ngumfelokazi kunjani. Bakukhuluma nje ngoba kabakho phakathi kwakho. Kabakwazi ukuthi ukuba ngumfelwa kunjani. Ngenxa umuntu lo ukhuluma ngoba usephakathi kwakho. Uthi yena uyaba isolated nxa ungumamanyana. Bawukhangelele. Lanxa ukhuluma lomka womunye umama, indoda yomunye umama, ungakhuluma laye for more than 5 minutes, bese likhuluma, uyabona lokuthi amehlo kasekho comfortable. So nxa sikhuluma ukuncedisa abantu, kasikhulumi ngemali kuphela. Abanye imali yethu kabayidingi. Abakudingayo ukuthi sinanzele ukuthi they are social beings. Kumele ukuthi sibasondelele, bakhulume. Nxa sixoxa kumalokhuzenini, even kuma indlela esikubeka ngayo, ama-singles hambani le, kumbe abafelokazi, ama-widows, you don't have to remind them, they know ukuthi bangama-widows. We don't have to remind them. We have to build a structure in the church, even as families, whereby they are not reminded because they are already there. Bakhona phana, but a structure ezathi kwakhona silincedisa njani. Uzabona ke yona le ndaba oyitshoyo, yiyo kanye indaba le eyenza uIsrayeli waba lohlelo lokunakakela. UNkulunkulu wafaka uhlelo lokunakakela abantu abaswelayo njalo njalo. Nxa siya ngesifundo kuza kuchacha khonokho. Ah, kuyacaca. Bengifuna ukungezelela ukuthi ivesi le isinika, nxa uJakhobe sithi ukukholwa okuhlambuluka, Oh, kutsho ukuthi come on. kukhona okungahlambulukanga. Ah, come on. Ngesikhathi uJesu ela abaFarisi, ungafunda kuhle, kuthiwa babenotha, bececa, benyathezela Abayanga. Abayanga phansi. So yiyo inkolo engcolileyo eyokuthatha advantage ngomunye umuntu kumbe yokunganaki ukuthi omunye umuntu ungubani. So ngiyakuzwisisa ukuthi. I-religion uKristu azafundele umcabango wayeveza ukuthi ukukholwa okuyikho yilokho okudela lokho engiyikho khona ukuze ngifinyelele omunye umuntu ophansi. Yikho kwenza uJesu wasuka ezulwini. Actually ivesi ayifundileyo ukuthi yikho engikulandileyo, ngoba ungayifunda uvesi 10 ithi inkosi ilande ukuzodinga ihlenge lokho kunjani okade kulahlekile. So uJesu sibizela emoyeni alawo okusacrifice akube ngomunye umuntu kungabi yimi. Yikho ukukholwa abanye bethu inotho yethu, sorry Mafora, inotho yethu ibuya ngokuthatha i-advantage yezintandane. Ngenxa yokuthi yintandane, wathi ngimsebenzise gadala so that nginothe ngamandla. Ngabona abantu abasebenza emasimini, abantu la even emakhaya kumbe ngapha, abantu benza ama-projects ngabantu yokuthi ngoba umuntu usephelelwe yiplani. Akumelanga kube njalo esiKristu. Ngiyalizwa, siyakhuza sibili nje njengebandla, sikuthatheni sikuzweni izihlobo ezithandekayo ukubana uNkulunkulu ukhangelelene kunjalo. uNkulunkulu wayelendlela ayeyelukile ukubana laba bantu banakekelwe njani. Ngicela sikubambe lokho, kungasikhuthi indaba yabayanga sizahlala silabo. Akulaso singapha kwelanga, akula society lapho kuyahlala silingana sonke, bazahlala bekhona abayanga. UJesu uyamphendula uJudas esecomplaina, wathi hayi, abayanga lizahlala lilabo, lizamele futhi lihlale ninjani, libanakekela. Kule ndlela ayeyilungise ngayo ukubana abayanga banakekelwe ngayiphi indlela. Ungasikhangelela uLevi ngu-23, ivesi ngu-22. Ithi lapho livuna isivuno selizwe lakini, lingavuni lasemaphethelweni amasimu enu, futhi lingabuthi okukhithikayo lapho livuna. Lokhu kutshiyeleni abayanga labemzini. Mina nginguJehova uNkulunkulu wenu. Siyamuzwa uJehova. Ungabala uExodo okufananayo ngu-23 verse ngu-10, ngizacela ungikhangele uDeuteronomy. Wayekhulumile ukuthi ngizakulima iminyaka eyisithupha, umnyaka wesikhombisa kungenzi njani bakithi? Kungalinywa ukuze umhlaba uphumule, ukuze lichiye futhi ukuze abayanga benzani, bathole, bazuze, babuye bazokudla emasimini enu. Uthini uDeuteronomy ngu-15:11? Ivesi ngu-11 ithi kuzahlala kulokhu kulabantu abangabayanga elizweni. Ngakho ngiyalilaya ukuba phanini ngezandla ezivulekileyo kubafowenu kanye lakubo bonke abangabayanga labaswelayo elizweni lenu. Siphe ngezandla ezinjani? Ezivulekileyo. Kuzahlala kunjalo. Yikho kuthiwa ukukholwa okuqotho yilokho. UbuNkulunkulu buvezwa ngendlela esenze njani, esiphatha ngayo abayanga. Umhlaba wethu ubungaba njani uma bekungaba khona okubekwa eceleni kusenzela ukunakekela abayanga? Sikubona njani? Singa-adopta isystem yona leyo eseBhayibhilini ku-community kumbe emulini yangakini khona ngale komhlanga, uplana uhluhlele ukuthi hayi, sizachiyela abanye abasemulini, ngibhadala ifees, sengibhadela ifees yomntana, uhle uyibhajethele, bekungaba njani? Okhulu bethu esethi ngama-pioneers okukholwa kwethu, kwake kwahlanyeleka engqondweni zabo. Ngifuna ukuletha nje lokhu, kodwa ngikuletha ngendaba yangesabatha kakhulu. Kwakwahlanyela engqondweni zabo ukuthi isabatha linye ngalinye nxa ngisiya enkonzweni ngilungisela ukudla kwangesabatha, ngingalungisi okwanele mina lekhaya lami, kodwa ngifake okuthi funa kube lomuntu oyedwa kumbe ababili oku-extra. Lokho kwakusenzela ukuthi ngaze kufika izethekeli. So umbuzo uthana uma singenza lezo zinto kungaba njani? Ngibone ngani i-church nxa inakakela akusoze kudinga ukuthi siyethatha i-effort ye 2-3 weeks sichumayela. Abantu vele badinga abantu abanakakelayo. Umuntu uzakungena athokoze abe khona ebandleni. Lobuqili lebo-corruption bungaphela nxa sinakakelana, ngoba angisoze ngifumana ngigodle izinto zibe ngezami ngedwa, ngisuthe ngedwa, kodwa kulo muntu onjani olambayo. Sengani uNkulunkulu ngasinika inhliziyo enjalo yokuba lomoya wokunakakela, silandele khonokho kwabekwenza endulo ku-Israyeli. Kwakubusisa kakhulu, kugcina kungasakhanyi ukuthi umnyanga ngubani ngoba sonke sinakekelana. Ngibona ngani lokhu kwakuse okuvezwa ngumfundisi kwakusenziwa yikuzwisisa ukuthi abantu bonke bangabakaNkulunkulu. Oh yes. Abantu bonke uKristu bathenge ngegazi linye. So nxa ngizwisisa ukuthi wena ungumnewethu, wena ungumnawami, wena ungubani. Anti izikhathi eziningi ezimulini siyenelisa ukungani siyanakekelana ngcono, kodwa nxa sokubuya umakhelwane lo mntakabani lo mntaka ungani siyehluleka. Kodwa nxa sizwisisa ukuthi yimuli yinye kaKristu ngegazi linye, mbone ngani abadala bebekuzwisisa ukuthi hayi lo ngumfowethu ngubani, ngoba sithengwe ngegazi linye. Sisilela kuyona leyo ngqondo ukuthi simunye, singabantwana benkosi yinye. Ncube, uthinte lapha indaba leyi okuthiwa yi-social Darwinism le, ukuthi sikhangelelane phansi sithi thina nxa wena uphumelele lo kaphumelelanga, bese sithi thina i-Darwinism vele ikhuluma bayithi survival of the fittest, ukuthi ophilayo ngoqinileyo, izinyamazana ziyadlana zilumane kusale oqinileyo. Bese sithi thina laba abangabayanga laba vele bangabayanga, okwayithinta yikho ngiyibisela kuwo, bese sibasebenzisa okuthiwa i-exploitation ukuze thina siphumelele, kunyathezelwe kibo, siqedelane labo bangaphili, ngoba nxa bengabayanga bese kuthiwa lama-genes aba-weak, asibadingi ku-society. IBhayibhili liyakubeka kucaca ukuthi ntini umhlanga, ukuthi abantu sinjani, siyafana, singabakaNkulunkulu. Umcabango nalo olethwa nguSathane, imfundiso embi ekaSathane ebuyayo ukuthi sikhangelelane phansi, singanqoba njani? Ngoba kuyafundiswa lasezikolweni esikhona ukuthi hayi laba they are nothing, laba banje, uzibone usungcono kulenye i-race. Anti kaningi kwakukhulunywa kwangani kusolwa amaNgisi angani wakhangelela abantu phansi. Sengunanzelela abantu abansundu kwakuthiwa lokunye ukuziphakamisa kwangani yithi abantu ya isizukulwane sikabani, yithi abantu abangcono. So okuyimicabango konke lokho khona lokho kuyadiliza isiKrestu. Le indaba le silethi okuthiwa ukukholwa okungangcoliswanga. Uthini ngalokho? Uyabona into ebulele umhlaba wonke lo obona wonke umhlaba bulewe into eyi-one lenza ichasisa la. Abantu abaningi bazizwa ubungcono hatshi ngokuba kuKristu kodwa ngenxa yezinto abalazo. Umuntu uyabe ezizwa engumuntu ongcono ngokuthi hatshi ukuthi yena ulendlu, kodwa ngokuthi uMrs Mhlanga kalandlu. Yes, nxa mina ngiphezu kwayo. Exactly. So ubungcono bakhe bubuya ngokuthi yena ulendlu. Nxa elendlu uzizwe ngcono. UMrs Mhlanga engavuka elendlu alayo, songigulisa. Sokumgulisa. Ngoba sikholisa ekunyatheleni abanye abantu, hatshi ekuthini silingane kuKristu. Kodwa isiKristu kasinjalo. IsiKristu sithi sona nxa singamukele uKristu, ubumina buyafa kusukela esonweni kusiya ekunga-upgradini abanye abantu. Kangithokozi ekuthini omunye umuntu akala 10 A's, kodwa ngithokoza ekuthini laye ngim-upgrade abe le 10 A's njengami. So nxa sengingumKristu ngilwisa ukuthi silingane kusiya ekususweni kwesono lasekutholeni. That's why ufica ukuthi e-church abantu uyabe happy, umuntu ehappy ehappy ukuthi abanye abantu kabadli kuhle. So yena elakho ukudla okuningi ngeke abancedise ngoba enjoy integrating. Othi lindaba yokunakakela maybe siyigoqe ngale indlela eveza ukuthi unganakela abanye abantu asozokwenza ube ngumnyanga. Ah, come on. Kulezithembiso esiziphiwayo lapha. Isihlabele uZaga ngo-28 verse nga-27 ithe nalo onika abayanga kasoze aswele lutho. Kunjalo. UZaga 29 verse 14 abesesithi yena inkosi eyahlulela kahle abayanga ngitsho lombuso wayo uzakuma phakade. Kanti uDavida laye abesesibala lokhu akunanzelela ukuthi babusisiwe abantu abaqaphela. Abayanga inkosi iza kubakhulula phakathi kwezilingo, nguPsalm 41 verse ka-1. Ngenye indlela ngithi kubalaleli, singesabi ukuyaba lokhu esilako, ukunakakela abayanga, ukubamela lokubancedisa. UJehova uthembise ukuthi kawusoze ulambe nxa unceda abanjani? Abayanga. Uzakufaka esandleni sakho, kufana lalokhu Mrs Mhlanga, uJehova uzakungiqhubela so afake esandleni sami, kodwa mina ngingagodla uzasothi uzafaka ngaphi, kodwa ngadlulisela phambili uzanikwa okunye abangincedisa. That's powerful. Yes, yeah. Indaba ye-social Darwinism ingumntwana, iyimpumela ye-evolution eyokuthi umuntu waba isibungwa. Yindlela enjalo ukuthi akulandaba ukuthi sibaphathe njani, vele akumelanga kumbe bamakhipha babe khona. Kodwa nxa silomcabango we-creation, ukuthi we are creationist, siyakholwa ukuthi abantu baphuma esandleni sikaNkulunkulu, sizabona ukuthi bangumfanekiso kaNkulunkulu. Nansi indaba. Kasisoze sinyathezele phansi izibungwana. Oh, come on. In quotes. Sizakuphakamisana. Ngiyabonga, mfundisi Mlilo Mhlanga, selikulethe kwacaca, awusweli. Awusweli. Ukunceda awuyikuhawula loba ungakhangela emhlabeni wona lo, amazwe wonke ancedayo, wakhangela ukuthi aphumelela njani. Lapho kusizwa abanye abantu, uzabona ukuthi uyaphumelela njani lo muntu osizayo, uyaphumelela, azuze. Vele umhlaba wadalwa ngokupha. Ngokupha, Ungathela isihlahla siyakunika ama-fruits. Lezulu lapha, asikhangeleni lapha, uMateyu ngu-19, iMateyu ngu-19, ivesi ngu-16 usiya ku-22. Sifuna ukuthi lapha sike sikhangele leyi ndodana leyi eyayinothile, insizwa leyi enothileyo, ukuthi uJesu uthini ngayo. Ngicela usibalele lapha. Ithi kweza enye indoda kuJesu, yabuza yathi, "Mfundisi, ngenzeni okulungileyo ukuze ngizuze ukuphila okungapheliyo na?" UJesu waphendula wathi, "Ungibuzelani ngokulungileyo na? Munye kuphela olungileyo. Uma ufuna ukungena ekuphileni, landela imilayo." Indoda yabuza yathi, "Yiphi na?" UJesu waphendula wathi, "Ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazeli amanga, hlonipha uyihlo lonyoko, njalo thanda umakhelwane njengoba uzithanda wena." Ijaha lathi, "Yonke le ngiyigcinile, pho ngisaswelani na?" UJesu waphendula wathi, "Aluba ufuna ukuthi uphelele, thengisa yonke inotho yakho uphe abayanga, lapho-ke uzakuba lenotho ezulwini, usungeza ungilandele." Siyayizwa indaba le yensizwa le enothile. Okokuqala kuthiwa yayinothile, igcina imithetho yonke, uthi wayengaphuli lutho, kodwa esenza konke lokhu, kuthiwa wayenganjani? Engaphelelanga. Kuyini uJesu akuqambayo okwakuzakwenza indoda iphelele esikhuluma ngakho kusifundo sanamhlanje, ukuthi kuthiwe umuntu uphelele, uyabe yenzeni? Lo kwakumele athengise abe sesipha abayanga. Abayanga. Kwakumele athengise abe sesipha abayanga. Athengisa lakho abesesipha abanjani? Abaya. So esikutshoyo, Ncube, yikuthi ukukholwa kwethu nxa singaphi akuphelelanga. Singagcina imithetho yonke, singafebi, singatshontshi, singenzini, 10 out of 10, no corrections, kodwa nxa singaphi, singanakekeli abaswelayo, asinjani bakithi? Yebo. Bamba khonapho, Maforo. Nxa actually ukungaphi yikungagcini umthetho. Kunjani? Ngoba uthe umthetho wesibili omkhulu ngothi thanda umakhelwane njengoba uzithanda. Oh, come on. Nxa mina kufanele ngigqoke, umakhelwane ami kufanele agqoke. Nxa kufanele ngidle, umakhelwane kufanele adle. So ukumlalela uNkulunkulu yikupha, ukupha yikumlalela uNkulunkulu. So sekumele sitshintshe indlela esizwisisa ngayo izinto, angithi phela indlela esizwisisa ngayo ukugcinwa komthetho kaNkulunkulu kukho konke sikwenzayo. Asibeni ngabantu aba-proactive, yebo. Ungananzelela indlela uJesu ambuza ngayo, kakasombuzo awubuza wonke umuntu. UJesu uyananzelela uhlupho lomuntu munye ngamunye ukuthi umntanami lo kuyini ongamenza angapheleli? Ya, lapha okumenza ambuze ngaleyo ndlela ebizwa linsizwa. Wayesenanze ukuthi linsizwa siyenze imali yaba yisithixo sayo. Yayisikhonza. Imali sikhonzwa lapha. Okwesibili lindoda kwasekunzimana ayehlukane lenotho. So uyamtshela ukuthi nxa ufuna ukuthi wena uphelele, njalo ethile uMrs Mhlanga. Nxa ufuna ukuthi uphelele, ukuphela kwakho kunzima, kodwa kungcono ukuthi lahlekelwa yinotho kodwa ufumane ini? Izulu. Ya, ufumane izulu, ngoba kulengozi ukubuswa yinotho. Yes. Sifuna ukuthi sike sikunanzelele khona lo, sizaqathanisa lapha lo Zakhewu. Ukuthi ingozi yona le, uyazi engithe sibala lapha kuthiwa insizwa le enothileyo uJesu wayifisela okuhle ukuthi angathengisa konke, kuthiwa wamnxusa wathi ubusungilandela. Usungilandela, yes. Abaningi oLegion uJesu wazange athi bamlandele. Kodwa lo wathi ubusungilandela. Kuthiwa yena wasekhethani okomhlaba, wakhetha inotho yakhe, wathi lokho kwezulwini lokho hayi, lokho angingeni ndawo. Labafundi badana. Badana. Baze babuza umbuzo, khathi manje pho ngubani ozangena ezulwini nxa lo esimkhangeleyo enothile efulathela kanje? Efulathela, ngithi phela. So laye kwasuka futhi esedanile, ngoba ingqondo yakhe yayisenotheni kabani yakhe. Ake nisikhangele enye indoda eyayicebile, yayinothile, kuthiwa nguZakhewu. Indoda yayisebenza ngosuku lwanamhlanje, nxa selizweni lakithi singathi yayiseZimra, ngithi vele. Yes, esebenza eZimra, ethatha i-tax, ecollector i-tax. Uyafika esigabeni lapho athinteka khona enothile njalo. Sibalele uLuka ngo-19, kumbe sakhetha la mavesi la, qala ngovesi 1 usiya ku-3. UJesu wangena eJericho, kodwa esedlula. Kwakulendoda eyayithiwa nguZakhewu, wayeyinduna yabathelisi enothile. Wayefuna ukubona uJesu ukuthi unjani. Kodwa ngoba yena wayengumuntu omfitshane, wehluleka ngenxa yesiminyeminye. Wasegijimela phambili, wakhwela phezu komkhiwa wesikhamori ukuze ambone njengoba uJesu wayesiza ngaleyo ndlela. Siye ku-8, uqede siye ku-10, verse 8 to 10. U-8 abesesithi, kodwa uZakhewu wasukuma wathi eNkosini, khangela Nkosi, okwamanje nje senginika ingxenye yenotho yami kwabampofu, njalo uma ngike ngadlelezela omunye umuntu loba ngakuphi, ngizambhadala ngokuphindwe kane lokho engakuthathayo. So uqamba into ezimbili la. Unika abampofu nokubhadala alaba abathathele ngendlela engasiyo. Ya, befuna ukuzwisa khonapho. Yes, usinika okunye la ukuthi nxa uthethe kubuyiselwe futhi, kodwa ngifuna sike siqathanise la ikakhulu lensizwa leyana eyayinothile, ukuthi kulokunye okuhambelana thize esikutholayo. UZakhewo laleyana ndoda babenjani? Bonke babenothile. Asithi thina bobabili babemdinga uNkulunkulu, ngani la indoda awubezomdinga? Wayemdinga edinga uNkulunkulu, bamfumana. Okwesibili, babenothile. Right, bonke babenjani? Babe bonke babenempilo. So kwesinye isikhathi asithatha isiKristu ngani ngesabayanga kuphela. Labanothileyo babemdinga uNkulunkulu, angithi uyabadinga njalo. Bonke babefuna ukubona uJesu, bonke babefuna impilo engela njani? Engela kuphela. Engela mahluko njalo, angithi phela engela kuphela. So now sinanzelela ukubana laba bantu bemdinga uJesu becebile benjalo, uJesu uyaba attenda, kazange wababalekile. Azange babalekile, yes. Bethi sebehlangane laye, sesikhangela uZakhewo la, kumbe singakayi kuZakhewo, umahluko ungaphi? Kulama differences futhi ngifuna sikuhlanganise la kunsizwa le lo Jesu. Nxa ngikhangele kwensizwa le, insizwa le yiyo efika ithi yena, I mean, uJesu semtshela ukuthi kenzeni ukuze ayebona umbuso wezulu. UJesu ngiyosuka athana, hayi, hamba uyethengisa uphe abanjani? Abayanga. UZakhe esehlangene loJesu, kayisuye thena umele uJesu ukuthi azaqala akhulume, nguye ohlazikhulumele, kuphuma ngaphakathi kwenhliziyo yakhe ukuthi ngizakuthengisa ingxenye ngiyabe abayanga. Kube sokuveza, bathandekayo, lapho ukuthi kunsizwa inotho yayisithixo. Kodwa uZakhewu wayekwanisa ukubana akhontrole inotho, inotho yayingambusi. Ngoba nga yayimbusa wayengasoze athi ngizathengisa. Right. Ncube, asike sikhulume la, sithini? UJesu uyalahla yini abanothileyo? Kabafuni yini uJesu? Kurongo yini ukunotha? Okubi yikuyini? Yes. Kakukho kubi ukunotha. Actually ungabala eBhayibhilini abantu abaningi babenothile. Kunjalo. O-Abrahama babenothile, oJakhobe babenothile. Uzathi uJakhobe enothile njalo athi hayi kangikwekeli nxa ungambusisanga. Esitsho ukubusiswa kokususwa kwesono. Kodwa ama-material elawo. So okukhulu kakhulukazi kukho konke bathandekayo yikuthi silazo izinto ezinjalo kazibe yisibusiso kwabanye abantu. Njalo futhi nxa ungumnyanga kawungakhanyi usuzondela abanothileyo ukuthi kabakuphanga. Hayi, iduty yethu ngeyokuthi umnyanga lonothileyo isono kasisuswe. Siyabonga. Uthini mhlobo? UZakhewu nxa ehle kuphume kuye njengoba umfundisi ekuthintile, wayevuma izono. So ukuvunywa kwezono kubuya, okay, ukuphenduka kubuya lokuguqulwa kwempilo. Yes. Awusalufana. So uZakhewu wayephendukile, yikho umuzwe esithi ngiyabisela fourfold. Engibenzele okubi ngiyayenzani. So kubuya impilo ephendukileyo. Bese ngisithi uZakhewu i-strength sakhe kumbe umahluko ayelawo from lo onothileyo umfana yikuthi kuthiwa wamukela uJesu njenge-guest. Number 1 endlini yakhe. Number 2 enhliziyweni njengoba ethinta uthando. You know, ithrone yenhliziyo kaZakhewu yayilendawo kaKristu. Isihlalo senhliziyo yikho kwenza kube lomahluko. Lwana wayelenotho iyiyo ebusa inhliziyo yakhe, kodwa uZakhewu owayehlezi esihlalweni nguKristu. So thina siku-apply njani? Kithi lathi ezinhliziyweni zethu kakuhlale uJesu. Baze babuza abafundi, kuthiwa bathi bekhangela insizwa leyana enothileyo igcina imithetho isenze konke kodwa ifulathela, baze babuza bathi pho ngubani ozakusindiswa? Kodwa kuphanga kubuye lapha kuZakhewu bembone umthelisi ngumuntu ababenyanywa labana, kodwa umbone esethintwe livangeli esehlangane loJesu, wenza isinqumo akhethe yokulalela uNkulunkulu baforo kumbe eyeSiKristu, asondaba yangaphandle ukuthi sibonakale ukuthi ngigcina umthetho ngokuthe konke lokhu ngikwenzile, but inhliziyo inganjani ingahlanjululwanga. UNcube lokhu eyifithizela indaba yenhliziyo. So siba ngamaKristu enhliziyweni, simamukele uKristu then siphe, siba ngamaKristu inside out, kodwa singazixakisanga ngokwamfundisi. Uke wakuthinta umfundisi wami omlilo, ufuna ukukhuluma ukuthintile ukubeke yazi ngendlela elokhuza ecaca. I-challenge esuka kakhulukazi ibe khona yikuthi ngiyabe ngibhajethile. Ngikhangele, I think undoda lo wakhangela, ngingathengisa konke ngizaphila njani? Angeke ngiphile. But nxa usukunanzelela uyakunanzelela ukuthi uThixo is our provider. As long kunguye okhomandile ukuthi ngiphe umnyanga, ngingayipha ngihambise kumnyanga direct, ngeke angekele nginjalo. Ngibona indaba elapha bathandekayo ngesivezela soba lokuthi konke esilakho ngamandla okusebenza ngithwele leyo notho, impahla esesandleni zami. Mina kimi nginjenge abesilungu bathi channel, nginjengempompi yamanzi yokudlulisela lokhu uJehova anginike khona ngikuse kubayanga. Ngoba yikho lapha phela ubona uJesu ukhuluma lejaha insizwa enothileyo. Ye uthilo Mrs Mhlanga, thanda uNkulunkulu wakho nenhliziyo yakho njani, ubusuthanda umakhelwane wakho njalo kunjani uzithanda. Nxa sengimthanda umakhelwane wami, ngizathi leyo notho efakwe esandleni zami ngimeke sure lo makhelwane wami kanjani uyazuza something. Ye uya iBhayibheli nxa lithana abasoze baphele abayanga, sizahlala silabo kokuphela. Kusobala ukuthi bathandekayo labanothile bazaba bakhona, kodwa ubanike ngabomo inotho ukuze bancedise abanjani. Abayanga. Alifundisi Powerful. khona lokho kwelapha isifo. UNkulunkulu ugcina abayanga bephakathi kwethu ukuze elaphe isifo Sobugovu. Empilweni sizuze ubuNkulunkulu. Hey, uNkulunkulu uyasisebenza, sihlobo esithandekayo. Ake nisivumeni. Ungabakwazi ukuthi ubuye unjani kuwena lomhlaba, kuze ngikhumbuze uJobe. Ensikhangelele inceku uJobe. Uthi yena, "Ngibuye ngize, ngizakubuyela nginjani bakithi?" Ngize. Asikhangeleni uJobe ngu-1 verse ngu-8. Sike sinanzelele lindoda. UJehova wasesithi kuSathane, "Usuke wayinanzelela yini inceku yami uJobe? Kakho emhlabeni onjengaye. Kalasici, uqondile, indoda emesabayo uNkulunkulu, exwaya okubi." Hey, mbani uchazisa lo muntu lo? Olenhlanhla umuntu izwi elimkhulumela ngale indlela. Ngoba nxa ufunda lapha, baze basebenzisa ibala lesilungu elithi verbatim, okutsho ukuthi nguNkulunkulu ngomlomo wakhe wathi kakho umuntu emhlabeni onjengayo, ongelasici, oqotho, owesaba uNkulunkulu loxwaya okubi. Oh, sengani lami ngezwa lelo gama lisitsho kimi into enjalo, uNkulunkulu ngokwakhe. UNkulunkulu ekhuluma wona, kungakhulunywa ngawe yini? Ungakhayela amavesi andulela yona le, uJobe lo uNcube wayenothile. Kuyavuma, zihlobo, ukuthi unothe ube qotho. Kuyavuma ukuthi unothe oxwaye okubi. Kuyavuma ukuthi unothe ungabi lesono, ngoba izikhathi eziningi sasithi abantu abanothileyo ngabantu abagangileyo, badingile okunye okuyimkhoba, kwathini kwathini. Kodwa iBhayibhili liyakuletha kucace ukuthi kuyakhonzeka umlimi umuntu enjani bakithi? Enothile, eqotho. Ake sifuna ukuthi sinanzelele ukuthi uJobe lo kuyini okunye kwakhona okwakumenza abe ngongcwele kumbe okwakumenza aphelele, hatshi ukunotha lokugcina imithetho nje kuphela. Esike sakuchaza ukuthi umuntu ogcina imithetho ngokuqotho uba njani, sikuthola kuJobe lapho. Ungakhangela uJobe ngu-29 ivesi ngu-12 usiya ku-16, ufakaze sithi uyenzani, wayesenzani. Uthi, "Ngokuba ngalamulela abayanga abacela uncedo, lezintandane ezazingelamuntu wokuzisiza. Indoda eyayisifa yangibusisa, ngenza inhliziyo yomfelokazi yahlabelela. Ngavunula ukulunga njengezigqoko zami, ukwahlulela kuhle kwaba yisembatho sami lengowane yami. Ngangingamehlo kwabayiziphofu, lezinyawo kwabaqhulayo. Nganginguyise wabaswelayo, ngayimela indaba yesihambi." Oh, yes. Liyamuzwa uJobe? Yeah, this Uthi nanku engangikwenza. Kuyini singakuqamba, sikubalise, siku-apply kithi ukuthi okuqakathekileyo, uthi wayebadinga abaswelayo, abampofu. Kwesinye isikhathi sithi, "Hayi, ambaboni," bangani sihamba sicimezile. Izihlobo esikhonza lawo asibaboni yini? Uyayibona indaba kaJesu nxa esithuma maforo ku-Great Commission, esithi, "Ngakho hambani." Nxa singangena ezindlini zabantu sihamba, sizabona izinswelo zabo. Kwesinye isikhathi siba lo moya wokuthi, "Hayi, mina ngiye ezindlini zabantu, mina ngithini." Kodwa nxa sihlezi sizivalele, sizabona njani? UJoba akutshoyo lapho, ungani uhambe edinga sibili, engani uzodinga ukuthi ngizokhangela ukuthi lapho ukhona odinga uncedo, adlulele kweyinye indlu acinge. So kumele sezi-deliberate move yokuyadinga abasweleyo, silenjongo yokubasiza ngendlela ukuthi asibalindeli ukuthi sithi basicele. Kwesinye isikhathi uyathi, "Kantshelanga." Kungani lokhu kusenzakala? Umntwana kalafizi, umama akhe kantshelanga. Asibabuzeni, asidingeni, asibadingeni. Ngicabanga ukuthi kwesinye isikhathi uphendula mfana, mina ngicabanga ukuthi ukubona siyabona bese si-ignore. Ngiyambona kwesinye isikhathi le list, uyabona babhaliwe le nto, but singenzi lutho ngakho, because ezimulini, honestly, ukhona ongakwaziyo ukuthi kulabo bana abangala mali yefees, sibe kwazi uxoxe ngakho kumbe kuhlekwe ukuthi ya, sokumficile ubani, uphelelwe ngumsebenzi kumbe kutheni kutheni. Inhliziyo kaJesu aselayo. Ubufuna ukukhuluma, mfundisi Mlimi? Oh, bengifuna ukubala u-Testimonies for the Church kuvolume lesihlanu kupage 151. Kunjalo. Uthena umlobi lapho, Ellen White, uthi ungameleli abayanga ukubana. Beze kuwe bezecela ulutho kuwe. Ungabameleli bona beze kuwe. Yenza njengalokhu uJobe wenza. Into ayenzayo ubana aphume yena abathungathe. Abone ukuthi a laphana kudinga usizo, laphana kudinga usizo, njalo kusasikhuluma okuningi. Ngilandalela ukuthi yena thina okwethu simele ukuthi sizwe sicela uncedo, cela uncedo. Ya, ubusukhipha ngokukhonona futhi, yikho sikwenzayo. Kodwa ebuKristwini bethu, ngokuzwisisa uJakhobe 1:27, ukukhula okuqotho ngokuthi asibahambeleni laba bantu, sibone ukuthi bathwe njalo sithi ukuthi siyabe sisazi, siyakwazi ukuthi nxa umuntu etshela indlu yonke lempahla yonke kwenzakaleni, siyabe sikwazi. Kasiphumeni siyekwenza. Sezomile Ncube. Khathesi ekumele ukwenze vele, nxa ubhajetha uthola inzuzo yakho, khipha okwetshumi leminikelo, khipha le charity fund, kube lokuncedwa kwabantu deliberately, ube kwazi ukuthi hayi, ngilifake eceleni imali engaka yokuya njani, yokusiza. Yikho phela Vele vele nxa okay, nxa ulandela i-systematic giving, kule tithe offering, kule welfare fund. Kunjani? Yeah, so khonokhuyana okuvezayo Mafuru kutshengisa ukuthi uyabukwazi ukuthi ngivele ngile mali ehlala isiya kupha, okwenza nxa sesiya kokwetshumi, sorry ukudiverta lo, okwenza nxa ususiya kokwetshumi uzwe kusiba lembuzo efana lokuthi manje ngathi ngihambe endleleni ngihlangane lomuntu ongumnyanga, ngiyakhipha yini owetshumi? Ngithi a-a, awunanzeleli ukuthi vele iBhayibhili lithi tithe, offering, welfare fund. Bekuvele kukhona kwa-Israyeli. Kuvele kukhona. Kwakunjalo, sesathinta lokunakekelwa kwezihambi, so asikukhuthaleleni izihlobo ezithandekayo. Mfundisi Mlilo, ukusithini? Ya, sokulibaleka kade futhi ukutsho kanga. Ya, bengisiya kulokhu ukuthi yena yikho la ngesikhathi senkonzo esithebe sisiba la yona le ithiwa yi-charity fund, okumele sibe siyikhuthaze, siyiqoqozele sibili, emele khonokho ukubana siyesiza abanye abantu. UJesu nxa ebuya uthi yena wangibona ngihambaze. Nanso indaba. Wangibona ngilambile, wenzani? Andiyakuzwisisa, sihlobo esithandekayo. Ebesesithi wenza lokhu, wambona ngilambile, wangenzela lokhu. Uzibuza ukuthi kanti ngakubona nga? Ebesesithi nxa wakwenzela kwabancane laba. Sihlobo ezithandekayo, uJesu ulathi kuzigaba zonke. Siyambona yini? Kuyini esikwenzayo ukubana sifinyelele abaswelayo babe ngcono, senze umhlaba wethu ube ngcono? Ukwathinta umhlanga la ukuthi lokhu kunceda mina, kwelapha mina ubugovu, kungifundisa ubunkulunkulu, sengifunde okuthile, ngoba owaqalayo ukupha ngubani? UNkulunkulu. Yikho i-memory text yethu ithe ngize mina ukuzolamula lokho, ngizosiza ngalindlela. Kuyezwakala, inhlobo ezithandekayo? So umlimu kwangani angasisiza sikuphile lokho. Amen. Sifuna ukuthini sigoqa lapha namfundisi? Bengifuna ukukhangela uIsaya ngo-58 verse ka-6 kusiya ku-8. Oh yes. Lesi sahloko sithinta izinto eziqakathekile. Kwesikhathi siyasiqinise ukuzila ukudla lani, kodwa ke asike sizwe uIsaya, ngizayibala kuphela, angizi ukukhomenta, ngisiya phambili. Ithi kayisikho lokhu ukuzila engikufunayo yini, ukuthukululwa kwezibopho zobubi lokukhululwa kwemichilo yejogwe, ukuze bakhululeke abancindezelweyo, kwaphule wonke amajogwe? Kayisikho ukuba wahlukanisele ukudla kwakho labalambileyo, lokungenisa abayanga emzini wakho? Uyabusehla usiya phambili. Nanso into eveza ubana okumele ukuthi nga siyayenza. Kwesinye isikhathi uyaba busy ngokuzila ukudla, kodwa wena uvele ugodla unga konke lokhwana uncindeza abanye abantu. Asenzeni uNkulunkulu akwamukelekayo ukuze siphile impilo engcono. Konke lokho kokubukwa, kokuzibonakalisa ebantwini akusebenzi. Asibeni lokukholwa okulezenzo. Kuthiwa nxa sesenza lokho, yi-stewardship esisezingeni laphezulu. Ungabona yibuncebo obuthembekile obusezingeni lapho okukhangelelwe ukubana sikwenze. Amazwi akho okugcina, Ncube? Ye, ngilezinto ezimbili esingancedisa ngazo abantu. Eyakuqala, Kwesinye isikhathi kuqakathekile abafelokazi labafelwa kumbe lentandane ukuthi singabaphi inhlanzi, sibancitshe iwuka. Kasibaphe iwuka layo. In as much as sibapha inhlanzi, kasibaphe indlela yokuthi bangazincedisa njani. Okwesibili, bakhona abangakabi abafelokazi, bakhona abangakabi ngabafelwa, bakhona abangakabi zintandane. Ungakutshayi indiva ukuthi kungakufikela anytime. Prepare. Abenza psychology kulento othiwa yi-flee or fly mode, ukuthi uyalungiselela into ingakanjani, ingakafiki. Kathesi njengomuntu ongasomfelwa, make sure ukuthi uyancedisa abafelokazi. So that lawe nxa kukwehlela into vele oyijayele ukuthi abantu abanjalo bayancediswa. Amazwi akho okugcina. Kulesikhuthazo lapha ukuthi nxa sisamukela abampofu, sibenzela ukulunga, sibakhulula kulokho okubahlukuluzayo, samukela uKristu. Nxa sibaxwaya, sibaneglecta, sixwaya uKristu, sala uKristu. So uNkulunkulu kasinike ingqondo kaKristu owehla watshiya izulu leglory yonke ukuzodinga thina lapha. So abantu bonke bangabakaNkulunkulu, sonke sidalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, sonke sithengwe ngegazi linye, singumuntu lomfowabo. Umlimi kasinike leyo ngqondo. Nxa ugqiba ungakhangela umoya wesiprofethi, uDesire of Ages, ipage ngu-637 lo 639, uzakuthola lokho bekuthintwa nguMrs Mhlanga. Also nxa sesigqiba vele ekugcineni ukwahlulelwa kuya ngokuthi senzani, saphathana ngayiphi indlela. Yiphi indlela esancedisa ikakhulu abampofu. UJesu ukhathazeke kakhulu ngabaswelayo, abakhangelelwa phansi, izintandane labantu abanjalo. Nxa sikholwa, akeni sibeni lokukholwa okupractical. Mfundisi Mlilo, ungatsho amazwi akho okucina ubususikhulekela. Sisiyabonga. Engakutsho nje ngamafitshane ukuthi bathandekayo, usekutshilo uMaforo, sizakwahlulelwa ngalokhu uNkulunkulu akufake ezandleni zethu langendlela esikusebenzise ngayo. Abayanga bakhona phakathi kwethu, labaswela labadubekileyo, senzani ngabo emabandleni? Ukukhula kwethu kuyakhanya yini ngezenzo kumbe kukhanya ngomlomo yini? Sani uNkulunkulu angasiphathisa sikuphile esikukholwayo. Kasigubela amakhanda sikhulekeni. Baba wethu othandekayo osezulwini lalapha emhlabeni, siyabonga Nkosi ukukhunjuzwa ngokunakakela abayanga, izintandane, ofelokazi abaphila phakathi kwethu. Sisize Nkosi njengebandla, sisize Nkosi njengamalunga ukubana senze khonokho kanye wena owakwenzayo wakuphilela lapha ngaphansi kwelanga. Weza lapha emhlabeni ubona uzekhulula abancindezelweyo, uzekhulula Nkosi abayanga, ubanike lokhu kumele ubanike khona. Sengani singakukhanyisa sikuphilele emhlabeni senze intando yakho, abaningi basindiswe lathi ngobuningi bethu sibe khona embusweni wezulu. Egameni lakho siyakhuleka, amen. Amen.